Ayez pitié d'un pauvre aveugle qui n'y voit pas clair. Ouh, gueule de vent, j'ai la figure coupée en zigzag. Bon, buvons une petite goutte, ça me réchauffera. Ayez pitié d'un pauvre aveugle. Pas un chat. Oh, je ne m'étonne plus si je n'étreigne pas. V'là une heure que je m'égosille à chanter pour rien. Personne ne traverse les ponts d'un temps pareil. J'aperçois un monsieur bien mis qui se dirige de ce côté. Trombone qui joue tout seul. Là, ce que c'est que de souffler dans un instrument les yeux fermés. Mes notes sortent un quart d'heure après. Ayez pitié d'un pauvre aveugle qui n'y voit pas clair. Ayez pitié d'un pauvre aveugle atteint de cécité et même privé de la lumière. Ah, c'est les rats de temps. Ayez pitié de... Allons, bon, meuble à plein, c'est bien. Ayez pitié... Ah, bon, bien. Ah, voilà ma cloche dans l'eau. Ah, alors, il va passer sous le bateau des blanchisseuses. Hé, là-bas, mon chapeau, attrapez-le. Ah, l'imbécile, il l'a laissé passer, le blanc chapeau. C'est trop bien avec mon rhume de cerveau. Impossible d'éternuer. Ayez pitié d'un pauvre aveugle atteint de cécité et même privé de la lumière. Aïe, animal! Eh bien, faites donc attention, imbécile. Faites attention plutôt, vous. Moi, je suis aveugle. Moi aussi. Un confrère, que le diable lui torde le cou. Hier encore, affligé de deux béquilles et installé sur le pont Saint-Michel, j'avais un concurrent privé d'un bras. Comme il me faisait du tort, je me fais aveugle. Je viens ici, et voilà encore un concurrent. Oh, que la peste l'étouffe. Un confrère, ouais, c'est fait pour moi. J'en avais un sur le pont Saint-Michel, je retire de ma manche mon bras plié en deux, je m'établis avec. Je viens ici croyant être le seul de mon détail. Mais pas du tout, on l'a un autre. Oh, que le diable le patafiole. Il s'installe à côté de moi. Oh, il joue d'un instrument à cordes. Dépêchons-nous de jouer mon instrument avant. Ah, c'est comme ça. Tu abuses de ton fil. Je vais chanter ma romance de belles armures. Je suis un second prodigue.
fleurit, venez fillettes et garçons. Dans ces folâtres et rejoyeux bruit des violons, le ciel est d'azur, l'herbe est étendre, l'oiseau chante. Tout en ce moment, charme entraînant chante. Tout en ce moment, charme séduit entraînant chante. Amusez-vous, trémoussez-vous, amusez-vous bien. Le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Amusez-vous, trémoussez-vous, amusez-vous bien. Le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Et je finirai ce monstre odieux après m'être couvert de gloire. Sur le pré fleuri, venez fillettes et garçons. Dans ces folâtres et rejoyeux bruit des violons. Il m'a dépouillé de mes yeux. Le ciel est d'azur, l'herbe est étendue. L'oiseau chante, chante, chante. Tout en ce moment, charme séduit. Entrez dans le champ en ce moment, charme séduit. Amusez-vous bien, le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Amusez-vous, trémoussez-vous, amusez-vous bien. Le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Le bonheur ici, joyeux enfant, ne coûte rien. Rien, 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 rien. Sapristi, mon confrère, vous m'entrez dans les oreilles. Il n'est pas permis de chanter comme ça, vous criez comme un aveugle. Vous ne vous en privez pas non plus. Je crois que ni vous ni moi ne sommes pris du conservatoire. On le croirait plutôt pris de vin. J'ai entendu cette voix-là quelque part. Voilà une organe qui ne m'est pas étrangère. Serait-ce une indiscrétion de vous demander comment vous avez eu le malheur de perdre la vue sans vous commander? Pas le moins du monde, mon cher collègue. Faut rendre des comptes à mon monsieur. Attends, je vais te coller un fagot. Qui ai-je l'honneur d'écouter d'abord? Le nom de monsieur? Stanislas Giraffier, le vôtre? Giacomo Patachon, pour vous servir, si j'en étais capable, monsieur. C'est un Prussien. Vous êtes trop bon, c'est un Turc. Ce monsieur a du monde. Il a du chic. Je vous écoute. Eh ben voilà, né de parents auvergnats mais honnêtes, j'étais dans l'industrie des raccommodages de parapluies quand, entraîné par mon goût pour la botanique, je fus chargé par une société d'apothicaires d'aller à la Constantinopolitan cher Tudinel Fermeister Bobunaya. Dieu vous bénisse. Merci. Étudier les propriétés du bleu de Prusse et la galvanisation des paratonnerres. Jugez de ma surprise et de ma douleur. La bérésina était prise. Les crocodiles s'avançaient en silence. Dans l'eau, un mètre par-dessus la tête pendant près de 5 mois, vainement je suppliais le jeune esclave de m'ouvrir la porte dérobée du jardin. Mon chien, désolé, se répandit en aboiement plaintif, la pauvre bête. Quand je revins à moi, j'avais tout perdu. Les crocodiles avaient dévoré mes parapluies, mon oncle m'avait maudit. Le jeune esclave m'avait donné un tel renfoncement sur mon chapeau qu'en le retirant, je me brisais les carquillages du nez communiquant aux fibres de l'œil par la moelle pépinière. Et j'étais aveugle, monsieur. Oui, oui, monsieur Patachon, j'étais aveugle. Attends, mon bon, attends. Oh, c'est poignant, Giraffier, c'est poignant. Et moi, moi qui vous parle, touriste passionné pour les arts de la numismatique, après avoir dévoré 550 000 francs, tout mon patrimoine, pour me procurer un Napoléon du règne de Cléopâtre, je m'engageais comme simple soldat dans le 14e plongeur à cheval. Accroché par mes éperons à un fil sous-marin, je m'avançais au-devant de l'arène, avec ce calme que vous me connaissez. Vainement le Vésuve tonnait et envoyait dans les airs des flots de lave brûlante. Rien ne pouvait m'intimider. J'entrais dans le cratère béant, mon pied glissa sur une pelure de pêche et j'allais passer par une fissure communiquant à la mer Adriatique. Là, le jeune prince m'attendait. Il m'envoie un formidable coup de pied dans l'abdomen. Je me retourne, le coup porte. Les basques de mon habit étaient déchirées. Le coup m'avait ravi la lumière. J'étais aveugle, Giraffier. J'étais aveugle. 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 Mon histoire vaut bien la tienne. Ou quelqu'un. Ayez pitié d'un pauvre aveugle. Eh, dis donc, c'est à vous que je parle, l'homme au paletot bleu. Mais dites donc, vous, quand on jette un sou à des malheureux aveugles, on devrait bien jeter un sou qui soit marqué. C'est bien fait. Ça vous apprendra à abuser de vos muscles brutaux pour m'arracher le pain de la main. Oh, si j'avais été le plus fort, je t'aurais flanqué une tripotée. Muscles brutaux? Des insolences? Monsieur, entre gens distingués, on s'arrange autrement. Demain, au petit jour, monsieur, au pistolet, à 100 pas, envoyez-moi vos témoins. C'est un bon moyen de le faire filer d'ici.
diable. Au canon, si vous voulez, monsieur. Épouvantons-le pour qu'il me cède la place. Sapristi, il est brave. Soit, monsieur, à mitraille. Peste, il décrane. À boulet rouge. Voici ma carte. Champs-Élysées, tronc d'arbre numéro 19999. Tronc d'arbre? C'est vous qui avez inventé ce domicile. Je trouve l'invention du trombone. Voici la mienne, rue des Saints-Pères. Des Saints-Pères? Des Saints-Pères de quoi? Numéro 1. Où? Quelqu'un. Vite, mon boléro. Un passant, vite ma sérénade. Comment? Vous savez mon boléro? Bah, c'est le mien. Du tout, c'est le mien. Je l'ai rapporté de Séville. Lesquelles? Lesquelles quoi? Ben, lesquelles villes? Mais Séville, quoi, en Turquie. La lune ne brille, le ciel scintille, viens ma gentille, suis ton Pedro. À ta fenêtre, dès que paraître, frappe ton maître, ton Bartolo. Entends là-bas les manolas, entends là-bas les manolas. Les bas, les rats, les fondolas, viens, il fait beau, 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 viens, il fait beau, suis ton Pedro. Amour extrême, bonheur suprême, ton Pedro t'aime, aime Pedro. Pedro t'appelle, réponds ta mère, mon Isabelle, à ton Pedro. Entends là-bas les manolas, entends là-bas les manolas. Les bas, les rats, les fondolas, viens qu'il fait beau, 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 beau. Il fait beau, je suis ton Pedro, suis ton Pedro. Paul fou, nous chantons pour le roi de Prusse. Oui, ben ce sera pas difficile à partager. Et pourquoi aussi venez-vous sur ce pont? Vous y venez bien. Mais moi j'y étais le premier. Vous avez le pont neuf qui est libre. Le pont neuf, il y est plus. Je viens de la vallée. Vous venez de la vallée? Quel estomac! Ben non, je viens de la vallée, le marché du quai des Augustins. Ouais. Et j'ai bien vu qu'il est en démolition. En réparation seulement. Tenez, je vais vous faire une proposition. Jouez-vous aux cartes? Un peu, comme tous les 15-20. Mais je préfère le noble jeu de billard. J'y ai perdu toute ma fortune. Touchez là, mon cher confrère. Nous sommes deux victimes du sort. J'ai été ruiné au brelan. J'ai complètement renoncé au jeu. Si pourtant une petite partie pouvait vous être agréable... Eh, commandant, mais avec plaisir. À quoi jouez-vous? Eh, mon Dieu, je joue à tout. Quand il en tourne. J'entendais à tout, oui. Vous jouez à tous les jeux. Un tout petit basic vous serait-il agréable? Très agréable. Ou un écarté? L'écarté me va. Voyons, pendant qu'il ne passe personne... Ah, merveille. Allons-y gaiement. Que jouons-nous? Écoutez, mon confrère. Nous nous faisons du tort mutuellement. Je vous offre de jouer à qui aura la place. Le perdant quittera ce pont. J'allais vous le proposer. Bah, tu peux compter que tu vas filer, toi. Tu peux être certain de décamper. Nous jouons en 5 points. Arrangeons les cartes de façon à gagner. Il est aveugle, il n'y verra rien. Je me trompe pas, il fait le bâton. Coupé, giraflier. Voilà, Patachon. Faites sauter cette petite coupe. Un clairvoyant n'y verrait rien. Le roi. Très bien. Ah bah, il vole au jeu. Pique. Je prends. À tout de la dame, du valet, de l'as et du 10. J'ai la vole. J'ai la vole, la vole, la vole. Me vole, me vole, me vole.
Ça me fait 3. Ben marqué. À vous à donner, cher girafier. Je donne, vertueux Patachon. Je m'en vais te rendre l'appareil. Que vois-je, il tripote, fraîche aussi un filou. Ça n'est pas plus difficile que ça. Le roi. Plus de doute, il est aussi voleur que moi. Trèfle. Je prends un tout de la dame, du valet, de l'as et du 10, ça me fait 4. Comment 4? 3. 4. La vole et le roi, 3. Le roi, le point et la vole, 4. 4. Ah, filou. Tu crois que je n'ai pas vu ton petit manège? Tu n'es quand même malheureux, un escroc. Ouais, sois barbican grec. Mais je te reconnais. Tu es l'homme aux béquilles du pont Saint-Michel. Mais je te reconnais aussi. Tu es le manchot du même pont. Mon rival. Mon concurrent. Calme. Ah, mal au cul. Mon béquille. Ah, tiens, tu n'es qu'un fou, Saint-Michel. Quelqu'un vient. La nuit me brille, lorsqu'il s'habille, vient ma jolie, si parfait d'eau. Veille de parler, ding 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 ding